Hi, smart people! Daudaun ne'e ha'u iha ona Fantasia Booth, ne'ebé lokaliza iha Kuluhun, atu hasoru foin-sa'e eskritora ida ne'ebé maka iha paixaun estraordináriu tebes, ne'ebé maka halo nia kriatividade tebes iha mundu eskritoria. Mai ita hasoru Andrea Hilaria Lee. Smart people ho naran kompletu Andrea Hilaria Lee, nu'udar eskritora jerasaun foun Timor-Leste. Dezde sei ki'ik, nia gosta lee livru, entaun inspira nia hodi hili mundu eskritora sai hanesan karreira. Ok, Andrea, obrigada barak ba disponibilidade, no sente prazer tebes hasoru Andrea. Obrigada. Ok, Andrea. Andrea, atu sai pozisaun hanesan ho identidade eskritora ne'e hetan husi background família ka ou ambiente ruma? La'ós de'it husi background família, maibé tanba pesoalmente ha'u mós gosta tebes lee. Se ha'u gosta lee, entaun ha'u hakarak atu sai hanesan autór sira ne'ebé ke ha'u lee tiha ona sira-nia livru, sira-nia obra. Ita bele mós dehan mai ha'u, razaun saida maka ita pesoál interesante loos ba iha livru naun-fiksaun? Naun-fiksaun. Ka no mós livru fiksaun? Kona-ba naun-fiksaun, la'ós naun-fiksaun, ha'u-nia interesante pesoál iha de'it fiksaun, la'ós iha naun-fiksaun, porque iha naun-fiksaun ita presiza peskiza ne'ebé barak. Oh, ok. Sin, ita tenke mós interview, entrevista ema sira ne'ebé ke relata, i depois informasaun ne'ebé ke ita utiliza, ita rai iha ita-nia obra ne'ebá, buat hotu tenke kredivel. No buat hotu tenke fó faktus no klareza. Maibé iha fiksaun ne'e depende ba eskritora rasik. Se sira hakarak tau elementu ida-ne'e, se sira hakarak utiliza elementu ne'ebé ke reál, maibé transforma fila fali ba buat ida ne'ebé ke imajinativu, buat ida ne'ebé ke la reál. Ida-ne'e maka ha'u hili liu hakarak atu sai eskritora ne'ebé hakerek fiksaun duké naun-fiksaun. Maibé kada vez ita hakerek eskritora kona fiksaun, kada vez ita mout tiha imajinasaun ka ita la sai husi realidade, sente ona ida-ne'e ka lae? Sin. Ida iha inglés ita bolu writer blocks. Ah, ok. Writer blocks la'ós refere de'it ba iha hakerek, depois derrepente de'it ita lakon motivasaun atu hakerek, maibé mós sadere hotu ba ita-nia imajinasaun ne'e kontinua ka lae. Ida-ne'e, iha momentu ha'u hasoru buat hirak ne'e, writer blocks, ha'u koko atu sai ba natureza. Ah, ok. Natureza, esplora fila fali natureza, depois koko rekonekta ho sosiedade sira, i depois haree took saida mak iha kontestu ne'ebá, ida ne'ebé ke bele inspira ha'u hodi kontinua. La'ós de'it ida-ne'e, ha'u mós beibeik, bainhira esperiénsia lakon motivasaun, ha'u beibeik, ha'u koko atu haree fila fali eskritora sira seluk nia obra. Lee fila fali, la asiste filme sira-ne'e, ka ba halo buat ida ne'ebé ke bele inspira, sin. Inspira no motiva fila fali. Sin. Oke, Andrea, ita hatene katak era dijitalizasaun, agora ne'e AI, artificial intelligence, ajuda tebes ba eskritora sira atu prodús sira-nia obra, ba iha livru sira. Maibé, se bainhira hanesan eskritora ida-ne'e depende mais ba iha AI ne'e bele fó impaktu la di'ak ka lae? AI. Sin, fó impaktu ne'ebé ke la di'ak. Porque sai eskritora, em primeiru ita tenke hatene saida mak ita hakarak atu hakerek. Oh, ok. Saida mak ita hakarak atu hakerek. Maibé, iha era dijitalizasaun, ida ne'ebé ke buat hotu ho AI, buat hotu ho teknolojia de'it. Dala ruma sai eskritora sira bele 100% utiliza AI ne'e hodi asiste sira-nia produtu, kriasaun de produtu, kriasaun de obra ida-ne'e. Entaun, nia lakon tiha emosaun ida-ne'e. Oh. Nia lakon tiha emosaun, dala ruma mós AI ne'e halo sira-nia obra lakon tiha mensajen sira ne'ebé ke sira, em primeiru sira hakarak atu hato'o ba ema sira ne'ebé ke lee. Maibé la'ós dehan, AI la'ós de'it fó impaktu negativu, maibé mós bele fó impaktu pozitivu. Pozitivu liuliu ba ha'u eskritora, bainhira ha'u hakerek, ho ha'u sente hanesan nia plot, iha novel, ita dehan nia plot, plot ladún konekta, entaun ha'u bele husu ajuda AI karik koko lee took, analiza took, ha'u-nia plot ne'e oinsá. Sin, iha ne'ebá AI sei fó ninia sumáriu badak. Oke. No hanorin ha'u iha parte ne'ebé ke ha'u bele muda, iha parte ne'ebé ke ha'u tenke mantein. Sin, tuir ha'u-nia hanoin AI ne'e nia iha desvantajen no vantajen depende ba ida ne'ebé ke uza. Tuirmai ha'u mós hakarak Andrea bele sharing ba ha'u, no mós ba ita-nia smart people sira maka, bainhira ita deside hakarak sai ema eskritora ne'e, ita presiza tuir edukasaun formál ou não formál ruma? Rua ne'e utiliza hotu. Oh, oke. Porque la'ós dehan mai ha'u pesoalmente, ha'u estudante inglesa, Oke. literatura inglesa, ne'ebé ha'u hetan formasaun oioin iha instituisaun João de Brito, maibé ha'u-nia paixaun atu hakerek, atu influénsia liuhusi hakerek, la'ós de'it bainhira ha'u iha ona ha'u-nia nivel aprendizajen ida-ne'ebá, maibé antes ne'e iha ona. Em primeiru, prinsipalmente, ita tenke iha paixaun. Oke. Paixaun. Ha'u hakarak atu sai eskritora. Ha'u hakarak atu influénsia. Influénsia liuhusi saida? Liuhusi letras. Entaun, bainhira ita iha ona paixaun, depende ba indivíduu refere, se ó hakarak atu tama klaru oinsá metodolojia hakerek fiksaun iha formasaun iha universidade, formasaun ka iha formasaun sira seluk, ita ba sai atu sai eskritora, la'ós de'it ha'u tenke formasaun ida-ne'e, maibé importante ha'u hatene fatin ne'ebé mak ha'u bele buka informasaun hirak-ne'e. Por ezemplu, hanesan iha 2021, bainhira ha'u seidauk kontinua ha'u-nia estudu língua inglesa, ha'u buka informasaun barak iha Wattpad. Oke. Sin, iha Wattpad, ha'u lee istória sira kona-ba Wattpad, i depois ha'u komesa kestiona estrutura hodi hakerek short story ne'e oinsá, istória badak ne'e oinsá. I depois ha'u mós koko peskiza kona-ba hirak-ne'e iha Google, iha Google, no iha ne'ebá ha'u bele hetan ona buat saida mak ha'u presiza tau iha ha'u-nia obra laran. Karik iha planu ruma hakarak hetan livru foun ruma? Agora, ha'u sente ha'u seidauk iha ideia ruma kona-ba ha'u-nia obra foun, maibé espera katak ba oin, depois de ha'u-nia livru edisaun segundu ne'e lansa, ha'u sei, graças a Deus, ha'u sei iha ideia ka motivasaun ne'ebé ke ha'u hakarak atu kria obra foun. Sin. Oke, ita hanesan expert hotu mós kona-ba iha eskritora. Ita bele fó definisaun eskritora, no mós eskritora hanesan ita iha genre fiksaun sientífiku. Sin, eskritora iha fiksaun sientífiku. Iha ne'ebá buat hotu depende ba ó-nia imajinasaun. Oke. Sin. Importante ke saida mak atu halo iha ne'ebá, nia tenke iha nia mensajen. Sin. Ita bele aplika, sai eskritora fiksaun, bele aplika buat ne'ebé ke iha reál, situasaun reál, ne'ebé ita tenke transforma fila fali ba fiksaun, ka transforma fali ba buat ida ne'ebé ke la diretamente ko'alia kona-ba situasaun ida-ne'e, maibé ho métodu oin seluk, ka ho setting, ema dehan ho setting ne'ebé ke oin seluk. Ita bele fó ezemplu ruma hodi ita-nia smart people sira bele entende, ezemplu mak simples de'it. Por ezemplu, se ita haree situasaun hanesan iha ita-nia nasaun, ka iha nasaun internasionál, ita haree buat barak iha manipulasaun, diskriminasaun, i depois mós ita haree problema barak ne'ebé ke eziste iha ita-nia kontestu, ita-nia nasaun. Entaun, oinsá ita atu transforma fila fali ba iha fiksaun, ita muda nia linguajen. Ita muda nia autores, ita muda nia linguajen. Se, por ezemplu, se ha'u haree situasaun ne'e iha Timor. Entaun iha fiksaun ha'u hakarak muda ba akontesimentu ne'ebé ke iha mundu foun. Mundu foun ida ne'ebé ke nia naran la'ós ho faktus, ka buat ne'ebé ke ha'u kria rasik. Por ezemplu, iha Munu, buat hotu akontese iha fulan. Entaun ha'u foti buat hirak-ne'e, ha'u transforma fila fali ba iha fiksaun, ho buat, ho métodu ida ne'ebé ke la diretamente ko'alia kona-ba faktus ne'ebé ke ha'u haree ona iha ha'u-nia kontestu reál. Kapás tebes, ita pauza lai ba iha segmentu primeiru. Liuhusi paixaun no kriatividade liafuan lori ona Andrea Hilaria Lee prodús ona livru fiksaun sientífiku, hodi kontribui ona ba dezenvolvimentu eskritora iha Timor-Leste. Oke, Andrea, ita nafatin kontinua atu Andrea bele sharing mai ha'u no mós ba smart people sira, tanba saida mak Andrea hili Andrea livru ho tópiku Mono Adventure, sai hanesan livru primeiru ba Andrea. Andrea mós bele sharing nia insight sira ne'ebé mak mais importante, i no mós nia disponivel ba iha all age ka ou ba ema hotu ka oinsá? Oke, razaun ha'u hili Mono The Adventure and the Shadow War, Mono tanba nia fulan, fatin ida, mundu ida ne'ebé ke ema mak kria. Ne'ebé ke eziste iha fulan. Mono la'ós fulan, maibé ke mundu ka parte ida husi fulan ne'ebé ke sientista ka ema sira iha era ida dijitalizasaun, era dijitál iha tempu ne'ebá mak kria. Oke. Kona-ba The Adventure and the Shadow War. The Adventure hanesan livru edisaun primeiru, atu ko'alia kona-ba ha'u-nia karakter prinsipál, ninia jornada. Oke. Nia jornada hodi ba buka tuir saida mak akontese loloos iha kontestu livru nia istória nia laran. Entaun iha Shadow War, iha ne'ebá ita-nia karakter prinsipál hasoru, sei hasoru funu ida. Funu la'ós de'it funu ne'ebé ke baku malu ka hanesan ne'e, maibé funu ho manipulasaun, hasoru manipulasaun. Iha ne'ebá ne'e, bainhira ita ko'alia kona-ba The Shadow War, ita dehan karik funu ida ne'ebé ke nakukun, funu ida ne'ebé ke subar an iha funu sira seluk nia laran. Entaun signifika katak iha livru ida-ne'e, karakter prinsipál nia koko atu buka pergunta, nia pergunta no koko atu buka tuir objetivu saida mak funu ida-ne'e akontese. Entaun nia husu governu, governu ida livru ninia laran, istória ninia laran, tanbasá. Tansá imi kria Mono. Iha ne'ebá hatete katak Mono hanesan fatin ida ne'ebé ke foin-sa'e sira husi planeta Terra bá hodi kompete. Kompete ba malu hodi haree sé mak bele, sé mak maka'as liu. No sira ne'ebé ke maka'as liu, i governu mundu nian, governu mundiál, iha ne'e ha'u foti tomak mundiál, sira sei foti hodi sai hanesan sira-nia forsas armadas. Ida ne'ebé ke sei halo tuir saida de'it mak sira ko'alia, iha parte pozitivu, ka iha parte negativu, sira halo tuir. Entaun, iha ita-nia karakter prinsipál, nia la aseita ho ideia ida-ne'e. Tansá atu sai de'it forsas armadas, ha'u tenke kompete ho ha'u-nia maluk husi Terra sira seluk. Ida-ne'e hanesan buat ida ne'ebé ke la loos ona, nia dehan. Entaun, nia bainhira nia bá iha Mono, bá hodi tuir games ida-ne'e, ne'ebé ke governu mundiál kria ba sira hodi funu malu, entaun nia hetan segredu barak. Nia hetan segredu barak. Em primeiru sira hanoin dehan atu sai de'it games ida-ne'e ka Mono ne'e hodi fatin ne'ebé ke atu treina sira iha ne'ebá. Hodi halimar, hodi haree sé mak maka'as liu. Maibé, bainhira sira, ita-nia karakter prinsipál bá ona ne'ebá, nia hetan katak Mono ne'e buat ida ne'ebé ke boot liu duké saida mak sosiedade iha Terra hatene. Sin. Bainhira nia iha ne'ebá, nia hatene katak sira-nia governu mundiál kria kriatura sira ne'ebé ke, ida ne'ebé ke ilegál ona. I kriatura ida ne'ebé ke adapta ka konekta ema nia DNA ho robot. Ema nia DNA, depois tau fila fali ba iha materiál sira hanesan robot hodi halo ka kria buat ida ne'ebé ke forte liután. Entaun, iha ne'ebá nia foin realiza katak sira-nia governu mundiál iha objetivu ida ne'ebé ke ladún di'ak, ladún kapás, ladún saida. Nune'e, nia iha Shadow War kontinua husi edisaun primeiru, Gama, ita-nia karakter prinsipál, hatene katak Ita-nia governu ne'e koko atu halo ita, ka muda ita sai hanesan kriatura ida ne'ebé ke tuir de'it sira-nia hakarak. Tuir de'it sira-nia hakarak. Bele dehan karik soldadu prontu em parte negativu. Sin. Ne'ebé nia mós sente dehan la loos ona, entaun nia tenke muda. Muda buat hirak ne'e, hodi bele hetan balansu iha Terra ida, era ida-ne'e nian. Ne'ebé iha Munu: The Adventure and the Shadow War, nia la limita ba iha idade sira. Tanba liafuan ne'ebé ke ha'u utiliza hodi hakerek obra ida-ne'e, liafuan ida ne'ebé ke bele dehan, bele atu komprende, iha mós situasaun ida ne'ebé ke, maski hasoru iha konflitu ruma, violénsia ruma, maibé la to'o iha nivel ida ne'ebá. I nia mós la iha linguajen vulgár sira iha laran. Oke. I bele dehan karik tarjetu audiénsia komesa husi idade 12 anos ba to'o leten. Sin. Wow, interesante tebes. Oke, atu sai livru hanesan ne'e katak ho jornada ne'ebé maka la fasil loos karik. Sin. Karik iha jornada nia laran, Andrea hasoru turning point ka pontu de virajen ruma. No saida mak motiva Andrea hodi luta nafatin, hodi loron Andrea bele kria ona livru ida-ne'e? Iha momentu ha'u prosesu ida ne'ebé ke sei hakerek ha'u-nia obra ida-ne'e. Bele dehan karik, ha'u hanoin atu hakerek, hakerek de'it. Hakerek, hakerek de'it, i depois koko took, i depois mai ita haree sá. Oke. To'o iha klaran, to'o iha klaran, bainhira ha'u-nia livru, ha'u-nia obra ida-ne'e tama ona iha, bele dehan karik kontestu ida ne'ebé ke manas. Oke. Manas, situasaun ne'ebé ke manas. Entaun, ha'u tanba ita bele dehan, ita-nia nasaun mós akontese buat barak, buat barak ne'ebé ke seidauk, ema barak seidauk hatene. No bainhira ema hatene ona mós sira seidauk bele espresa sai diretamente. Nune'e ha'u utiliza iha ha'u-nia obra nia laran. Ha'u komesa tau fila fali ideia ida ne'ebé ke em primeiro ha'u seidauk hetan, ha'u seidauk hetan iha momentu ha'u hakerek, maibé ha'u hetan bainhira to'o iha klaran ona no ha'u haree situasaun ida-ne'e hanesan presiza buat elementu balun hodi kompleta liután. Entaun iha momentu ne'ebá, ha'u hanoin to'o ona ba, lalika ona ba. Hakerek ne'ebé saida? Para saida? Nia livru atu públika ka? Lae to? Tanba ha'u mós la iha koneksaun ho buat hirak ne'ebé ke relata ho publikadora, editora, la iha. Maibé ha'u ema ne'ebé ke gosta hodi share, ka ema ne'ebé ke gosta hodi partilla. Bele mós storytelling, no? Sin, storytelling. Nune'e ha'u storytelling ka ha'u partilla ha'u-nia livru, ha'u-nia livru nia ideia, no livru nia elementu ba ha'u-nia família. Oke. Ba ha'u-nia família, besik-besik sira-ne'e, no mós ba ha'u-nia profesores sira iha eskola. Nune'e sira dehan, istória interesante ne'e. Koko took. Ita buka took ema hodi públika ita-nia livru ida-ne'e. Entaun, ha'u komesa dehan, oh, se ema seluk dehan interesante, signifika katak ha'u-nia obra ida-ne'e di'ak duni. Loos. Tanba ita viajen kapás. Sin. I ha'u la'ós ha'u mak buka editora, maibé editora mak buka fila fali ha'u. Wow. Sin, sira buka ha'u, sira hetan ha'u, hodi kestiona ha'u, pergunta mai ha'u, Andrea, ó hakarak ka lae ó-nia livru ida-ne'e ita públika, públika series ne'ebé ke mahar, ka boot. Ha'u mós dehan, duké ha'u rai ha'u-nia kolesaun de'it, nusá ita la públika tiha de'it. Loos. Tanba ha'u mós uza mensajen ne'ebé ke barak, ne'ebé ke pozitivu, entaun, ya, oke. Sin, mai ita públika. Kapás loos. Oke, katak dezafiu ne'ebé ita hasoru, maibé ita iha support system ne'ebé boot. Boot, entaun ita ikus mai finaliza duni ida-ne'e ho susesu. Oke, ikus liu ita bele fó hela advice ka mensajen ba ita-nia young writer sira atu nune'e sira nafatin luta atu kontinua hakerek livru furak hanesan ho Andrea nian. Ba ha'u-nia writer sira, bainhira iha mehi, iha mehi atu kria buat foun ida, ka buat di'ak ne'ebé ke ita hatene katak sei influensa ema barak ho pozitivu, lalika sente insecure ka inferiór ho ó-nia abilidade ida-ne'e. Sin, iha momentu balun ne'ebé ke ó sente dehan ha'u labele atu kontinua, ha'u labele atu hahotu, Maibé fó tempu ba ó-nia an, fó tempu ba imi-nia an, hodi koko took, rekonekta fila fali ho sosiedade ka natureza, i depois bainhira sente ke ona imi-nia hanoin kalma ona, bele kontinua fila fali. Tanba keta halo saida mak writer, eskritora sira hakerek, bele sai hanesan buat, bele dehan karik, símbolu. Símbolu de futuru mai, ka jerasaun sira tuirmai. No fiar katak nafatin enjoy ho prosesu, loos ka lae, tanba ita-nia sakrifísiu nunka mais atrai ita-nia rezultadu, loos ka lae. Oke, kapás tebes, Andrea, ita pauza lai ba segmentu segundu nian, depois ita kontinua fali segmentu terseiru. Oke, Andrea, ita tama iha Flash Games. So, Andrea bele hatán perguntas ho 10 segundu. Are you ready? No, but okay. Oke, se karik Andrea labele sai eskritora, iha mehi saida mak Andrea hakarak realiza? Feto empreendedorizmu. Oh, wow, kapás tebes. Oke, bele deskreve liafuan tolu kona-ba susesu? Kontribui, influénsia, dezenvolvimentu. Oh, wow, kapás. Prefere sai eskritora ka kantadór? Eskritora. Tokadór? Eskritora. Oke, bele hato'o liafuan motivasaun ba ita-nia smart people sira? Se ó brani mehi, tenke brani mós foti asaun. Ah, parabéns, Andrea. Oke. Obrigada. Obrigada barak ba Andrea disponibilidade tomak. Depois hasoru malu no dada lia ho Andrea, iha Lariali fó ona impresaun mai ita hotu katak paixaun mak buat ne'ebé ita gosta no la kolen atu hala'o hodi atinje ita-nia mehi.